D'Vakanze sinn eriwwer an de Ball rullt erëm a mär vum Déifferdeng TV 03 an de ganze Kader vum FC Déifferdeng 03 wënschen Iech vill Spaass fir des nei Saison 2018, 2019. Den FC Déifferdeng 03 gouf e bëssen ëmgebaut an dat mat engem neien Trainer, den Arno Bonvini, an och verschidden nei Spiller an och puer vun eiser Jugend an hei weise mir iech e puer Biller derzou. Ech freeë mech immens drop fir deen neien Challenge hei unzegoen. Wat elo e bësse Paus, wou mer e bësse gekuckt hunn, wat mer nach kënne vun Transferte maachen, wéi mer de Kader zesummestellen. An wéi gesot, ech si frou, datt et den Owend erëm lassgaangen ass. Also bon, haaptsächlech elo mol den éischten Training war jo haut emol e bëssen eng Prise de contact, well och ganz vill nei Jongen an de Kader erageholl gi sinn, dass déi Jongen och emol direkt do emol hir Hemmungen an hir Schei fale loossen. An ech mengen, mir hunn eis och elo haut elo net drop fokusséiert, fir fir ze kucken, wéi wäit jiddwereen ass. Si hunn e klenge Programm matkritt, fir elo déi déi zwou Wochen ze maachen, ier mer ugefaangen hunn. An moar wäerte mer eisen éischte klengen Test maachen. An dann lues a lues muss mer kucke fir dass mer d'Jongen alleguerte fit kréien. Fir eng gutt Ambiance ënnert de Spiller ze kréien, huet de President vun Déifferdeng, den Fabrizio Bay, seng Spiller an de Comité op e Barbecue am Diffcafé invitéiert. Mir kucken eis dat emol un. Mat enger zweeter Plaz am Championnat loosse mir elo déi éischt 5 Matcher en Revue passéieren an dat mam Trainer den Arno Bonvini an eise Spiller den David van den Broeken. Jo, et ass wéi s de sees, als als neien Trainer, eng komplett nei Ekipp. Am Ufank ass ass dat eng ganz spannend Geschicht. Ech hunn dat nach net esou oft gemat. Dat ass meng drëtt Trainerstatioun als Seniorstrainer. Ganz spannend, ganz interessant. Et ass ganz interessant en nei neie Grupp ze kréien an a wat mech virun allem positiv stëmmt, dat ass einfach déi déi gutt Mentalitéit wou bei de Spiller ass am Moment. Oui, bah, c'était le, le, le souhait du club de, de rafraîchir un petit peu l'équipe, de, de garder certains cadres et d'y ajouter aussi des, des jeunes euh, du cru, je dirais du club. Donc, euh, donc voilà, on a, dû, on a dû reformer une nouvelle équipe, on a, on a travaillé durement pour, euh, pour arriver à quelque chose et, euh, et je pense que jusqu'à présent ça, ça porte ses fruits. Elo keng Dommheeten do. Oui, ben, il, est, il est toujours très important de, de, de bien débuter la saison, déjà pour, euh, pour emmagasiner un, un maximum de, de capital confiance. Alors on a, on a pris ce match au sérieux. On n'y a peut-être pas toujours mis la manière, mais d'un point de vue caractère et, et, et volonté, je pense qu'on a, on a, on a vraiment répondu présent. Euh, ce match était assez, assez compliqué à gérer. On savait que Mondorf avait, avait bien transféré et allait devenir une équipe vraiment très très compliquée à, à négocier cette année. Euh, et je dois dire qu'on l'a, on l'a vraiment très bien fait lors de ce premier match. Hunn d'Spiller sech e bësse selwer belount fir déi éischt 6, 6 an hallef Wochen Aarbecht. Den éischte Match ass ëmmer eppes, eppes Wichteges fir de Kapp a wann een dee wënnt, dann dat ass ëmmer eng gutt Saach fir, fir d'Suite vum Championnat. Zweete Match hu mer zu Diddeleng gespillt. Dat war e bëssen eng, eng aner Viraussetzung. Do si mer an de Match gaangen, fir virun allem mol déi éischt 20 Minutten de Stuerm ze iwwerstoen. Dat hu mer gutt hikritt an do hu mer hinnen richteg wéi gedoen mat eisem Konterspill. Mir begréissen d'Ekippe vum FC Déifferdeng 03 an dem F91 Diddeleng. La victoire à Dudelange a vraiment été euh, une, une, une victoire collective, au même titre que celle de Mondorf, où, euh, où tout le monde s'est battu sur chaque ballon, s'est battu pour son coéquipier, on a fait preuve de beaucoup d'abnégation. Et, euh, et malheureusement, le revers à Strassen à domicile, on a pêché peut-être par, euh, par excès de confiance ou, euh, ou peut-être un off-day sans, sans retirer évidemment le, le mérite de Strassen qui a eu euh, le, le mérite de nous bousculer vraiment pendant toute la rencontre. Alors c'était un, un petit incident de parcours qui, qui malgré tout psychologiquement nous a fait un petit peu, un petit peu douter dans le sens où c'était la première défaite de la saison, on ne savait pas très bien comment on allait réagir. Mais le coach a trouvé les mots justes et je pense qu'on a, on a réussi à redresser la barre correctement dès les semaines, euh, dès les semaines suivantes. Den drëtte Match war, bon, mir hate virun allem mol en Dag manner Paus no deem schwéiere Match géint Dilleng, well mir dee méindes owes gespillt hunn. An ech wëll wëll soen, well et ass, ech hunn oft elo scho gesot kritt, hu mer déi net ënnerschätzt. Et, ech si sécher, datt d'Spiller dat net gemat hunn. Den Dénge war einfach, mir hu vill Plomme gelooss méindes owes zu zu Diddeleng. Da hate mer en Dag manner manner Repos an do si mer net richteg an de Match komm an do deen Dag war wierklech näischt näischt ze wëllen. C'était compliqué de, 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 de se fixer un, un objectif bien précis dès, dès le début de saison, euh, d'autant plus que l'équipe est pratiquement neuve à 70%. Donc euh, voilà, on, on prend ce qui est à prendre, on joue match après match. Euh, on sait que tout n'est pas parfait, on sait qu'on doit encore travailler dans beaucoup de domaines, on a encore le temps de le faire. Euh, le plus de points engrangés maintenant, euh, ce sont des points qui ne sont plus à prendre durant la saison. Alors euh, voilà, cette deuxième place, tant qu'on l'a, on essaiera au maximum de la garder avec euh, le caractère et la mentalité qu'on affiche jusqu'à présent. Den Derby ass ëmmer eppes Spezielles, dat ass mäin éischten. Ech freeë mech richteg drop. Et gëtt e Match änlech wéi géint Diddeleng, wou mer wëssen, dass dass Nidderkuer warscheinlech doheem wëll wëll ganz vill Drock vun Ufank u maachen. An voilà, do musse mer eis dann och, sinn am Gaang eis do drop virzebreeden an mir wäerten och do ganz virbereet an dee Match eragoen. Bah, les derbys sont toujours un petit peu particuliers à, à jouer. Ce sont souvent des matchs qui se jouent sur, euh, sur des petits détails. Euh, les deux équipes maintenant, je pense, se, se, se connaissent bien. Ce sont toujours des matchs un peu plus chauds et qui tiennent à cœur non seulement aux directions de club, mais aussi aux, aux supporters. Alors euh, je dirais qu'on qu doit préparer ce match de la même manière qu'on a préparé notre saison pour le moment et afficher la même mentalité que lors de, de notre dernière sortie euh, en championnat. Immens wichteg ass als Trainer, an dat dat war op menger viregter Statioun esou, ech ech wëll einfach, dass dass vum Nummer eent bis den Nummer 25 jiddweree versteet, dass et net ëm eenzel Spiller geet an ëm eenzel Charakteren an ëm Egoen. Et geet einfach drëms, als Grupp eppes opzebauen an als Grupp ze bestoen, well Fussball ass eng Mannschaftssportaart an dass dat ass am Fong ëmmer deen éischte Message, wou ech de Spiller wëll vermëttelen. Ech hunn hei zu Déifferdeng immens, also erfuere Spiller kennegeléiert, déi déi richteg Mentalitéit hunn an déi sinn am gaangen deene Jonken dat richteg bäizebréngen an an dat mécht mech och richteg frou am Moment. Sou, mir sinn erëm leider um Enn vun eiser Emissioun ukomm. Ech hoffen, se huet Iech Spaass gemat. Ginn Iech Rendez-vous fir déi nächst Emissioun, déi den 11 Oktober ass. Soen Iech erëm Merci, dass Der dobäi waart. Äddi, bis dann.